ninguno tiempo. Somos soldados caídos, no me jodo, moriré en un puto infierno como el soldado de plomo. Yeah. Soy el soldado Ryan y no me cuesta porque ganaré la batalla aunque me falten piernas. Vale, doy yo. Bueno. La verdad es que este es un equipo muy típico. Hoy voy a ganar tan solo usando el lírico. Fijaos aquí, está el gordo, el sifilítico. Y tenemos aquí al bulímico. 3, 2, 1, tiempo. Es que, brother, es que a veces no lo entiendo. A veces que empezar allá y otro por acá y no lo entiendo. Olmo me ha criticado, no me jodas. Si parece que te he metido como... Estoy dando un estilo vital, esto ya no me frustra, perdido en la primera. Eso ya da igual, es un rondo bueno, y aquí estamos demostrando la verdad de la historia. Estamos dentro del vídeo y os estoy haciendo ratio. Lo siento, mis chavales, no estáis puestos para el cambio. Es un patrón y que sin intervenciones, y soy Courtois, y de intervenciones en final de Champions. Courtois aquí, mi camarada, porque ven a improvisar y se le notan las cantadas. Te veo la cara, yo le veo la cagada, de mientras aquí están mis putas todas enfiladas. Es verdad, las cantadas no me agobian, estos cantan más que De Gea y su puta novia. ¿Lo entiendes? No te frustres, se les va a volar el velo, lo estilo Edurne. Si el ligar es un partido, vosotros muy mal lo habéis pasado y muy mal habéis vivido. Porque tú has dicho que serías Courtois. Hostia, porque sin la mano no ganas, amigo. Por eso se lo tengo que explicar. Aunque Olmo rapee fenomenal, aunque el pibe rapeando sea un crack, parece Bolivia, pana, te vas a quedar sin mundial. Si el ligar es mi final, es ligar con otras personas, ayudar a la frente con la gente, ir de frente, demostrar lo que es ser elocuente. Ey, pero yo te mando pa' tu puta casa. Mira, tío Olmo, yo te digo lo que pasa. Yo soy el Courtois, yo soy la carnaza. Yo soy el Courtois, pero por lo de jirafa. Yeah. El Courtois, la jirafa, maricón. Veo animales que me colan el zoo. Yeah. No pasa nada. Entro a la base, me cuelo y sin entrada. Es colado al zoo, pero aquí ya no hay modestia. Te has colado en el zoo, pero ahora van a salir las bestias. Yeah. Lo entiendes, no me jodes. Mi grito se escucha más que una manada de leones. Yeah. ¿Qué sabes de zoología? Venga, hermano, que te digo, la verdad es que te la meto y te la encisco. Tú lo más parecido que has visto un animal fue cuando veías Phineas y Perry al ornitorrinco. Me parece que se lo dejo claro al pibe, que del zoológico lo ha hablado. Parece que hoy día un tigre, lo claro, porque la batalla sale todo rayado. Este es un zoológico, soy el hipóptamo, demostrando el estilo guapo con mi bota. No me doy de narco, solo quiero tener más aliados. Este sabe de zoología, este tío sabe de comida, el místico de cosmología, el Olmo de geriatría. ¡Última! 3, 2, 1, tiempo. Antes me ha tirado aquí mi bro, el sobrino gemelo del jodido Ningo Flow. ¡Gol! Ya es el colmo. Me suda la polla las contestaciones del Olmo. ¡Yeah! ¿Los dos qué pasa? Uno de ellos, un rito para Olmo. Y el segundo. ¡Ah, Piti!